Ratu Ida Dané malih akidik. Pelanturang titiang nguningayang kawéntenan Ida Batara Leluhur Sukra. Mangda titiang ten keni catur wibawan. Putran Ida Batara. Sira asané mapapasih Arya Pamacekan. Ngambil raris Ida Rabi sané mapesengan Ni Ayu Suara Dangkil. Ngawéntenang putra sanunggal anak sané mapapasih Kyai Gusti Agung Subadra. Ida raris ngambil rabi sané mapapasih Luh Pasek. Ngawéntenang putra kalih diri sané duuran mapapasih Ki Pasek Doh Jiwa. Kaping kalih Kyai Gusti Pateng Subadra. Niki sampun putran-putrané Ida Batara ngwerdiang preti sentana pasek ring sajebag Nusantara. Ri tatkala suba manis wuku sungsang. Nepek ring rahinané mangkin, Ida Batara Ki Pasek Doh Jiwa. Kuangga kamanca bumi olih Ida Batara Dalem Sri Asta Sura Ratna Bumi Banten. Sané magenah irika ring jagat Bata Anyar. Ngawit saking irika Ida Batara Ki Pasek Doh Jiwa mapapasih Ida I Gusti Pangeran Pasek Doh Jiwa. Ida gumanti ngawawa sadauh Bukit Penyu, sadangin jagat Bajing. Ida Batara Gusti Pangeran Doh Jiwa sané ngawawa. Iriki gumanti linggih Ida Batara, Ida Batara kawitan sané dumun. Taler aturang titiang nguningayang malih akidik. Uri sapamadegan Ida Dalem Sri Kresna Kepakisan. Sinalih tunggil sané prasida ngendukang, prasida nyikiang pasek Bali. Nénten wénten tios Ida Batara Gusti Pangeran Pasek Doh Jiwa, Gusti Padang Subadra, Gusti Pasek Gelgel. Niki gumanti kautus olih Ida Batara Dalem. Nah, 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 Paman, Paman. Gusti Pangeran Doh Jiwa, Paman. Paman sidi ngucap. Raos pamané mani. Memedang raos paman. Né jani paman utus gelah. Kemu ka Tampuriang. Kemu. Sik tu sik pasek Cempaka né. Kéngkén ju pamben paman nyatua. Kéngkén ju pamben paman madarasana. Pang prasida pasek Bali makejang. Satinut. Sumuyub ring pidabdab benyon sapunika pangandikan Ida Dalem Sri Kresna Kepakisan. Mamarga Ida Batara I Gusti Pangeran Pasek Doh Jiwa ka jagat Tampuriang. Uri sampun rauh irika bé. Sangkaning sidi wecanan Idané, sangkaning paradnyan Ida mabebaosan. Jeg lelor, pasek-pasek Bali lelor sami. Satinut ring baos pangandikan Ida Batara Gusti Pangeran Pasek Doh Jiwa. Sapunika pidabdab Ida Batara sané riin, tepuk tangan demen akéh. Puring galah sakadi mangkin, preti sentanan Ida Batara Gusti Pangeran Pasek Doh Jiwa makamkam makinkin. Jagi nglanturang wewangunan iriki ring Parhyangan. Paling kulkul durung wénten. Panyengker-panyengker kantun magelaturan. Ring jaba sisi wénten. Kupon berhadiah. Semeton preti sentana Gusti Pangeran Pasek Tohjiwa mangda ledang numbas kupon. Untuk sira, untuk iraga sareng sami, demi lancarnya wewangunan iriki uring Parhyangan Pusat Pasek Tohjiwa. Sira sane sampun numbas kupon angkat tangan. Sampun. Suksema. Sane durung. Rarisang. Rarisang bejebos. Minimal limang kupon. Yen dados 10. Yen amun iki Dewa Ratu jegeg bagus. Pekerene bonyangan preti sentanan Betara. Masa meli kupon do lima sing endang. Mana dia? Nggih, mana dia? Numbas nggih. Nggih, ampun. Suksema, sira pesengane. Sari. Ketut Sari. Saking napi? Sida Tapa. Sida Tapa Buleleng. Nggih. Sida Tapa Buleleng rauh. Joh-joh gumi. Tur maning sampun numbas kupon. Aku tuh numbas wenten nang selai ya. Ah, bener. Oh, rabine niki. Oh, rabine niki. Oh, bih. Preti sentana Pasek Tohjiwa. Uli Bulelenge. Semeton Bulelenge. Niku saking napi? Ya. Buduk Pasek Badak. Nggih. Ida Betara Pasek Badak ka Janaloka. Kasungsung olih Puri Manguwine. Kasungsung olih Brahmana Ksatria Wesya Sudra. Sapunika wibawan Ida Betara sane riin. Elingang, pinunas titiang sareng sami mangda mabriuk numbas kupon. Mangda jelas kupon hari mangkin hari ini. Pang yen 6 bulan pang matangi balik kulkul duwe. Benjang jam 10 ngundi nggih. Benjang jam 10 ngundi. Elingang, wenten tan wenten paica sampunang sabat. Yang penting atur punian Ida Dane rak atur ring Ida Betara Sesuunan. Aku suara kang kagiring-giring. Dut. Dut, dut, dut. Karsana, Dut. Ye. Iraga preti sentana Gusti Pangeran Pasek Tohjiwa sing dadi loyo. Harus semangat. Mara jang Mbak Edi. Bang apa? Ini impus. Ah, impus. Mik, impus. Apa nih? Mik. Mik. Di sebetulnya semetone demu timpuh. Dewa Ratu potongnya kedebong menjemu. Subuh moglong bin lemu. Mangku, mriki sareng lelemu. Matangi dulu aja. Lurus. Ayo, Dek. Lautang, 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 Dut. Saking napi, Bu? Kedebong menjemu. Sekarang. Abang. Dewa Ratu. Sejebak jagat Bali rauh. Prasida tangkil ring ajeng Ida Betara, Betara leluhur, Betara lelangit. Lautang. Kemudian. Ih, jaing gening. Sambung ini cekining tekan gamel leh. Megening. Megening. Ling lur gelar mara orang nak gening lur. Kita malah jangan. Lur, lur, ada jang beli, ada jang beli bukan bang beli jang lain. Yen sing jaing gening sing kena nyambung gamelan. Gening. Iya, kemudian orang itu. Apa? Yen jumonin, Bang. Pang sing ulian cai rered kawibawan Ida Batara Déwa Agung. Paling bisa. Paling kéngkén? Ada parkir. Di parkir nelik ampo ke kéngkén? Ada parkir paling lah, Bang. Adi paling. Bawa aja parkir. Matangi dumun, Panji. Nah, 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 tawang, Den. Aduh, ni nyeruadi mai ka jagat Badung. Pilih, pilih, pinaka preti sentanan sira, I Gusti Pangeran Pasek Doh Jiwa. Doh. Pusaka telarang anu. Setata déwék mautsaha ngluluh ngulati ané madan pasaya. Men, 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 men. Duh, gumanti sandang rereh, sandang ngulati pang prasida kakeniang. Ayo. Apa ada semangkon ada nih? Apa angon tu ngeruruh ni mana? Oh. Belum. Mon. Sing jadulin Ida Sang Hyang Aji. Ayo. Ayo, sina sudah. Ayo. Ih, menen. Duaning pasuécan Ida Betara, luir pénah sakadi sinar Ida Sang Hyang Murdaning Ri Pati. Ida. Tepuk tangan, Gedé Ratu. Bangun diri, ayah, ayah, ayah. Wah, senang, senang. Ini cai mari tongos mrene. Ada gedé, Bayu. Jadi mesujén di pipi lah, Gusti. Ini kadang semua kita nyereneng tongos. Hah? Ini nyereneng. Si uli Buleleng. Nyamul di Buleleng. Sajan, ini kita ngajar nih. Oh. Dua sujen. Dua sujen, sajan sujen. Iya. Hah? Yén cara bahasa Inggris, sajan girl. Girl. Ané denotan. Wah, apa nih? Girl tuh. Apa nih itu? Artinya rapi. Rapi. Wah. Yén magampil-gampil rapi. Rapi. Yén dajané rapi. Rapi. Lonan rapi. Mapimpilan. Ah. Apa nama pipil? Artinya rapi. Oh, rapi. Uling aji lingsir itu nu jegég. Cara pidan mirip cara I Jota. Jota dengan saya Jota. Menyet. Ini Jota badannya, Mang. Apa? Di menang kéné suba déwék pan begitu wirasa. Aja. Ajak semeton pergi. Semeton, ada sengaja mau kejam. Oh. Ratu, leng-leng dah, rauh. Uli sejebak jaga Bali rauh. Itu Déwa Ratu mau jang beli. Oh, oh, oh. Tapi sing ngidang lewat, mobilnya di depan. Jauh. Parkir sebelah kelet, kelet. Kelet. Swastiastu, ya, Pak. Nggak making aja. Sampun, Mas Kupon. Apa? Nah, itu semua. Tujuan Kupon, eh? Sing jadi, le. Lanturan pawangunan. Pawangunan. Menggali dana. Menggali dana. Nah, dana ada masuk, ada ngeranjing punya. Oke, kalau ada masih anu. Nah. Hadiah. Ya. Hadiah hiburan. Aisan berharap. Hadiah gede-gede. Oh. Sebenarnya gede-gede, hadiah hiburan. Emang dia ada hiburan? Apa tuh? Topeng, wayang, joget. Oh, itu hadiah hiburan. Ada hiburan. Oh. Jadi mau balik mana dia? Ayo. Ada hiburan. Iya. Aduh, ya Allah, Dudun. Ini apa? Pere, sabana, Déwa Ratu. Ini pere mana? Perean. Perean. Itu semeton itu jiwa perean. Déwa Ratu. Ini jangan kotor perean itu. Ah, yang kukunta. Kotor pabanannya. Itu perean. Bu, berikir. Di gunung. Jangan semung ya. Jangan semung. Oh. Saya tahu, saya tahu. Saya tahu, pacung. Pacung lagi, pacung. Iya, pacung. Oh, sampai. Hei. Oh, sampai. Wah, lah. Sampai. Aku ada yang beli mah. Semeton sampai. Minum nih kuping. Kelabu aku ada. Yang balik bos kari menggilir ke menggilir. Aduh, Déwa Ratu, Dul. Non beli, Dul. Apa ngarana non? Non beli. Ngarana non? Ini berarti saudara, Dul. Perean ada. Ada. Leleng ada. Ada. Lungkung ada. Abang ada. Abang ada. Bangli kan sing ada. Good morning, selamat pagi. Ya, Dul. Baju kuning menarik hati. Men kita carane raga nyanggra semeton. Bangnya pekedek, pegenyung. Langsung sebang nih. Sebang ada sini sama nyanggra semeton. Oh. Langsung pekelimus semeton. Oh, gitu. Cara dini semeton to cione Déwa Ratu. Mara tekan penagih suba sanggra. Good morning, goodbye. Ah, adi kita. Dadah. Lain. Ngalih tongos embon. Barang ordo ya, tarang di pemain. Oh, tuh berarti sedang berjiwa Déwa Ratu, nyang istri nyeloner, nyeloner. Ah. Ada lanang-lanang Déwa Ratu. Heeh. Oh. Parang Buddha saking Tabanan, ya. Ih, Parang Buddha benar. Parang Buddha. Au, au, rombongan Buddha. Empat mobil, 40 orang. 40. Satu. 50 orang. 50 orang beli kumpul pada lima. Orang berarti kita kan kumpul. Beli kumpul pada lima, wantah 50.000 rupiah. Ah. Apa tuh belum, belum, belum. Sing kepek beli bunga di kocok ini. Bang, di aku, ah. Pentingnya ada bisa di nyorot nih. Nyorot ini kan kurang ngisi nih. Lenan nyaman nih. Aduh, udah main lah. Harta ngenter gitu. Anu kupu nih. Terus, udangnya buat gede nih. Kupingnya ceterukin udangnya ngelenakan kupingnya. Udang nih cenikan apa udah beli apa? Beli aja, Bos. Ada nyaman nih bisa kiri, mana main? Sita, apa? Kena nanya, nanya siapa? jiwa nomor tegas. Ah, sida apa? Ada nyamané bisa, betek ini yang dogén, isi gitu. Nah, iraga lakar ngénter kupuné itu, ngodar gitu. Ah, gitu maksudnya. Kita kembali masih ke mbak rumah. Tugas, anak sedini di puri, ngiring pamargan Ida Palungguh Dalem. Déwa Ratu. Isu bani luung gumi Bali sangkaning pidabdab I Gusti Pangeran Asep. Nah, kéwala kawit té susah. Kawit té sulit. Di subané malinggih. Marasa ojeg, marasa sing élah, kita malinggih di singasana, sawiréh sing sepakat, sing setindak makejang semeton-semeton pasaké. Nah, oh, nganti ini dosa. Ayo, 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 pesan, pesan. Kanti bulak-balik kan lakon kerwalian, genahé mawali ke jagat Jawi. Majapahit. Nah. Iya. Kéwala ada rada sing suba. Paica kuaca pagungan, sanjata sané mautama. Sanjata utama. Nah. Kesungsung gitu. Nah. Pada mawali sida rada sing suba masikian. Degdeg jagat. Asik, asik, lawan jalan asik. Oh, corong dén, Bu. Oh, nggih. Palungguh Dalem. Sané ngawau jagat Bali kuliné terus. Sandang patut, sandang patut I Ratu Ketut sakadi mangkin. Ing ketuaning para baudana tanda manterin palungguh. Sareng sami, sareng sami sampun yatna. Mangké daya dengan sekat tangan pelagamba, terus. Mangkin pacang ayas aturan semeton sareng sinamian, semeton sané nasta bakti, taler ayahang tuang-tuang bakti dué. Durus.